Dagitoy alinlintag itin na idi imparang na po Yesu Kristo baten kadagitoy asasao itilinaon ti Biblia. Kadagiti kabsat napapatagnin na ibagbaga itin na panagsagaba gapo iti rigat. Han nga rigat iti na inlubungan lang abanag no dikit gapo iti rigat kadagiti kapanpanutan itin na inyad adal idi tapno magunudan iti na spirituan apalawag may bagbagana nga dumanon sa dingato. Kadigiti kapsat itin tayo sa gabaen mabasa iti Hebreo 12 iti 4. Di kay pay nagsagaba haginggay ti dara asim maranget iti basol. Kadigiti kapsat amo tayo met ti basol makungkuna gapo kadagiti madi a panagpanpanunot gapo kadagiti nakirsang asasao ken dakes a panagsao. So di kita kapsat iti basol a makungkuna nga nanipo didi ni Adan ken ni Eva a bunga a kinanda. So di kita kapsat na ibagbaga a basol a sinubot na po nga Yesu Kristo iti yaay na idi gapo kadagitoy alinaon iti Biblia. So di kita takinuna nga rod iti mag-awagan adara iso di kitoy kapsat iti dara iti baro atulag han ket nga dara iti animalaan abanag wenno dara iti tao. Isu nga digiti kapsat kailangan nga sakimaten tayo digiti kay papanan na tapno maamuan tayo digiti nagkakauneg ngayon na ibagbaga kadagitoy asorsorat. Iti mabasa iti Hebreo 9 iti 20. Kinunana dayto iso ti dara iti tulag. Sugayam di kitoy kapsat ti dara iti tulag anay parukpok nga imbilin iti Dios abay paay kada kayo sukunana toy. So kaditi kapsat panunutin tayo analaing di kitoy akay papanan na kadigitin nagloryaan ngayon na ibagbaga. Iti mabasa iti Hebreo 9 iti 22. Ket kas mayalubog iti linteg ngangani so amin abanag maguguranda iti dara. Ket nawan iti dara amay parukpok awan met iti panakasubbot. So kaditi kapsat iti panakasubbot no walaan tayo kadagiti akay papanan na digitoy asorsorat no masubbot tayo gapo kadagiti palpalawag betlaan ditoy ngayon na ibagbaga. So di kita kapsat iti na ibagbaga apan nakasubbot gapo iti basol. Isu kadagiti kapsat ti mauawagan adara digitoy naimaldit kadagitoy asasao. Tanagad ti pamanagnek met kapsat ngayon na ibagbaga digitoy nga adal ket digitoy pamanagnek addada ditoy. Iti mabasa iti Matthew 26 iti 28. Tadaytoy isu ti darak ti baro atulag. Digita tin na ibagbaga idi na po nga Yesu Kristo gapo kadagitoy isu may buyat gapo kadagiti adu may paay iti panakaikat kadagiti basbason. So dito kapsat awaten tayo analaing digitoy akay papanan na iti nauneg akay papanan na yagturong sa dingato. So digitoy kadigiti nga rod isu na santuan bilbilin iti linaon iti Biblia ngayon na ibagbaga. Kadigiti pamaneknek mabasa iti Roma City iti 12. Iti kasta nga rod iti linteg na santuan ket ti bilin na santuan na linteg ken naimbag. So di kakapsat tilinteg na daditoy na santuan. Kasabali mo iti linteg iti nainlubungan lang abanag gapo iti tao. So di kita datilinteg mo iti tao amakungkuna gapo kadagiti adda kas adda iti presidente a pangulo ni kita. So nga digiti kapsat tagsupadi
iti linteg iti lubungan ken linteg iti nadyosan a sursuro ngadda iti laom iti Biblia. So di kita kakabsat tin ibagbaga. Ket agyaman na kakabsat digitoy nga nakidandanon awaten nyo analaing kadigitoy at sasao. Ngay nakipapaabot gapo iti Facebook ken gapo iti YouTube. Ket agyaman iti Diyos Ama, ama nakabalin so amin. Amen.